Сынтәа Аԥсны ацитрустә аалыҵқәа рҽаҩра акыр ибеиахеит. Ҵыԥхтәи ашықәс иҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, Урыстәылаҟа аҳәаа иахырго ҩынтә еиҳахеит. Сынтәа асезон иалагеижьҭеи 24 800 тонна ацитрус ахыргахьеит, ҵыԥх асезон зегьы 12 000 тонна ауп иахыргаз. Аха Ԥсоу аҳәааҿы Урыстәылатәи аганахьала амашьына дуқәа рахыҵра ауадаҩрақәа рыцын, аидара зқәыз амашьынақәа 3 мш рҟынӡа аҳәааҿы игылазар акәын, иахьа шьҭа 5-6 сааҭ рыла иахысуеит. Ԥхынҷкәын, 13 аҳәаа, гәаранда иахысит 203 машьына, амза 14 рзы 210, 15 рзы 232 цыра. Аиԥылараан ҳаззааҭгылаз азҵаарақәа рыӡбараҿы ихадароуп аҳазалхьатә политика, амҩаԥгараан аԥсуа-аурыс ҳәааҿы аус зуа, ахылаԥшратә усбарҭақәа рыбжьара, ганрацәалатәи аусеицура. Кристина Гогиаԥҳа ҳаиҿцәажәара иацу иазгәалҭеит амашьына дуқәа аҳәаа рахыҵра ахьыманшәалахаз зыбзоуроу Аԥснытәи ацитрус шәыра ахызго афирма дуқәа рзы Аԥсни Урыстәылеи иацырзеиԥшны ргәаҭара аушьҭырҭа ҭыԥқәа рҿы хазы игоу ацәаҳәа ахьрызыҟарҵаз ауп. Шьҭарнахыс Аԥсны аалыҵ експорт, аԥсуа мандаринақәа, Поток, Умное решение уҳәа реиԥш иҟоу афирма дуқәа рмашьынақәа зегьы еицырзеиԥшу ацәаҳәа иқәгылалаӡом. Иазгәаҭатәуп, Аԥсныҟатәи економикатә ус иалахәу аекспортиорцәа дуқәа рзы аҳазалхратә усеиҿкаара ирласны ирхысларц азы аԥсуа ган аҿгьы, аурыс ган аҿгьы ишеиҿкаау хаз-хазы игоу амҩацәаҳәақәа. Даҽакала иаҳҳәозар, ацитрустә аалыҵ мҽхакы ҭбаала иахызго рмашьынақәа, иахьынӡалшо, иманшәаланы, еиҿкааны иахысларц азы аҭагылазаашьа ԥҵоуп. Ԥхынҷкәын 14 рзы имҩаԥысыз аиқәшәара иалахәын Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә гәыԥи Урыстәыла ашәарҭадаразы афедералтә усбарҭа Краснодартәи атәылаҿацә аҳәаахьчаратә усбарҭа рхаҭарнакцәеи, иара убасгьы Аԥсни Урыстәылеи рҳазалхратә структурақәа рхаҭарнакцәеи. Аиқәшәараҿы ирылацәажәон аконтрабандеи, арҩашьыгатә маҭәашьарқәеи, аҭаҭын аалыҵқәеи, амаинингқәеи рахыгара ирыдҳәалоу азҵаатәқәа. Аха зегь раасҭа уажәтәи асезон азы иҵарны иқәгылоу ацитрус шәыр ахыгара азҵаара иалкааны иахәаԥшит. Ари аҩыза ҟаларатәы алшара азҭаз, Аԥсны Ахада Москва иҟазаара имҩаԥиго, аиҿцәажәарақәа ирыбзоуроуп. Убри даргьы иазгәарҭеит. Иҟаз ауадаҩрақәа ҳрылацәажәеит. Ԥырхагас акрыҟазар ҳахьынӡаҳалшо ҳаидгыланы абри аусқәа раԥыхра. Иаабаз даараӡа ҳгәы иахәеит, избанзар, аиԥылара ҟалаанӡа хымш, ԥшьымш шагаз, иубаратәа иаан, абарҭ агәарам дуқәа иааз шаԥыху. Абри асезон аналага, дара рыҩныҵҟа абри аҽеиҭакрақәа аан. Убри аҽеиҭакрақәа ахьынӡааз, ауадаҩрақәа рызцәырнагон. Нас иара ахаҭа аҭыԥ, аушьҭарҭа агәаҭара аҭыԥ, иазкӡам 600, 700 машьына уахыки-ҽнаки рыла роужьра. Еиҿыркааит убыс аус, иахьынӡауа ирманшәаланы аужьра амашьына дуқәа. Аԥсны аҳазалхратә еилакы ахаҭарнакцәа излаҳарҳәаз ала, ас еиԥш иҟоу аиқәшәара иҵегьы имҩаԥысраны иҟоуп, уаҟа ирылацәажәоит актәи аиқәшәара иаанарԥшыз алҵшәақәа Ԥсоутәи аҳәаа ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа рахыгара аус азы. Аҳазалхыҩцәа излазгәарҭо ала, сынтәатәи ацитрустә сезон игәы ианны ихыркәшахоит. Ҵыԥх ацитрустә шәыр Урыстәылаҟа аиагара жьырныҳәа анҵәамҭаз ихыркәшахозҭгьы, сынтәа уи иацҵахоит жәабран анҵәамҭазынӡа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра.